Thank you. Iya, nanti jangan lupa tanggal 8 ada giveaway ya. Kayak biasa tanggal 28 ada giveaway. Tanggal 25 mudah-mudahan ada perampokan. Iya, itu tanggal 25 juga tuh, nanti ya dicatat nanti. Nanti The Adventure bakal live lagi tanggal 25. Tenganan Bali asli. Thank you. Di posisi ini di depan. Ini kayaknya part 3 udah kelar, karena baterainya nggak cukup. Jadi mohon maaf ya. Yang udah hadir ya, jangan lupa di-like, comment, subscribe ya. Pokoknya dukung terus channel Gunung Budaya ya, dari Adventure, karena dari Adventure sudah stop untuk konten horornya dan kita bakal konten di konten budaya dan juga konten pelajaran. So, thank you yang udah gabung, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Share terus Facebook, Twitter, Instagram. Ketemu lagi besok bareng Rio Adventure. 32 menit jam tayang. Singgih. Masih 20%. Tadi ya, kemudian Buin pidan Tiang ngalap padi kuning. Amani daya. Ama kunyit dialang Sasat Sang Hyang Semara Waduh. Baluang bisa mangun bareng mangulaya. Selang kayun nemu ngipi. Anggé tepuk tangan dumun penabuh druwé, ini luar biasa. Ulah ija tiang sebenarnya ngigel riki. Cewek. Niki titiang matur ring ida dané niki sami, suryan titiang, Gusti titiang, kuangan titiang, Om Swastiastu. Anggih, titiang salut ring semeton niki ring Banjar Peneng. Niki, napi wastané, pemendak, rejang pemendak. Luar biasa. Sisia pemudi, penabuh pemuda, niki sampun mencirikan Banjar Benang, mencirikan, melestarikan seni adat budaya Bali. Pangkéné persatuan wau luar biasa. Anggih, satuk yang nembé mriki ngatur ngayah, nggih, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Waryaningsih. Nah, Surya ang keras, ah. Keras, ah, buin. Anika, Pak Delod-delodné, Om Swastiastu. Jauh, jauh. Wah! Mesti ana tuning kangin kauh tuh. Ah, beli Adit. Memang jani ba beli Adit. Anggé ampun ida dané niki sareng sami berpikir berat ring tiang, tiang nak madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Pak Pecalang buang masih. Ya pemudi lian dagingé makan ciri khas Palembang uningang. Empek-empek. Ampura tuh Pak Pecalang, Swastiastu. Pak Pecalang suruh pasak. Beli sama dia. Pasak. Oh, napi nika? Uni udah. Kalau itu Oh, Aryo, ampura banget kada tiang suruh pasak. Niki ibu jegég pasti pasak Pulosari. Oh, ne besik ang, pasak Kubayan. Oh, niki suruh Aryo, ampura kada tiang yang di kulit mengenah kada tiang pasak kayu selem aduh. Blackwood, Blackwood. Makanya ampura banget niki tiang sharing kidik nggih. Lija ping ngalih penyanggra kéné luar biasa ring Ratu Ida Dané niki sareng sami. Riki sampun titiang atur ngayah nembé ring benang niki tiang sepanan nunas, mareket tiang riki, oh, isian nunas wédang, isian nunas ajangan kuning, ya suud tiang mapayas uga tunas wédang, beteguh tukang duduk, apa sih bakat tunas ya. Ban gencang pengayah niki, pamekas niki tiang mangkin dados nak bajang niki tiang sering niki ring bajang-bajang. Sugra Ratu Jero Gedé Beden Beringin. Napi tuh ajang-ajangné sentrat. Mula dueg ibu tuh. Nah, ibu tu nak nyén ajak sing cocok, adi ditu ngijang cara pelinggih adi. Né, ibu né ada ibu né merekné paralon, uni paralon, parasayu bodi cara galon. Makanya ibu né didiané pang maciri, potongné cara PKK, PKK, P padat, K kental, K kembung. Makanya niki ampura bengkek nggih. Ampun ngalih tunangan truna nggih, apalagi nu kuliah. Yang tu anggon tunang nak truna nak cepet nggih bungut niki. Iya, matunang ajak nak truna paling aget mabuka roko KTP siu ben ngidih. Di aget-aget hari raya paling aget lali ke pasih ajak oleh ombak. Seduk basah paling aget lumpia biang. Yang cara niki bapak-bapak kan kéné alih. Ya diastun kulitnya abu. Ye, kenyem manis. Cingak tas gedé, paling bedik mangatus antuk pangabepis. Ija ajak melali ke mall, apalagi mall di Bali terkenal di Kuta tu BW, uning BW, Beach Walk. Ye barang-barang branded agak biangin, misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver, oh, nah, makanannya nasi goreng, puyung hae, capcay, pecel lele, lah pecel lele, lele bapak pecel. Ye lele napi, Ibu? Masa tiang cuma lele kita, ih, hello. Yang tu men mati sia bulan pasang tiang besar, Bu. Apalagi lele tu mengkumis, Bu. Ampura, Pak, lele bapak tu kena corona, Bu. Ba PPKM, uning ah, ba lockdown. Ah, amit, ah, tetanus ya, nyen. Jadi, oke, tegar, Bu, oke. Yang jagi masayembara, oke, Bapak mengatur jinah 100 juta, yang ngidang Pak meling tiang. Banyak orang bencong. Kamu tuh, ah, ini buang beli. Aduh. Lalu, anaknya ni Adit, nah? Oh, Adit Padang Sambian. Halo, Dit. Nah, sopo takon lu. Sopo yang itu, sayang? Oh. Ah, nyén kucit. Oh, nyén kucit, tu aja bangkung. Ah, siapa sih yang sayang? Ida Bagus Kadek Angga. Dewa Adus. Ida Bagus. Oh, Ida Bagus. Ida Bagus, lima tambah dua? Tujuh. Tujuh, tepuk tangan yang Ida Bagus, luar biasa. Niki ring Banjar Benang nak dueg-dueg. Ida Bagus, lima tambah dua atau tujuh. Nawang arti tujuh, eh? Sing kan tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Dek Agus kuliah ring dija, sayang? Di Denpasar. Ah, jurusannya? Kerauhan. Ben sesep bencong. Ne ba penabuh ne sok dua bulan magamel tapi pules ke gayane. Ini ngorin idola atau panak dia. Ija kuliah, sayang? Di Unhi. Jurusannya? Kerauhan. Saya sekan-sekan jawab. Agama Hindu. Agama Hindu, kalau moge, kuliahnya Warmadewa, jurusannya akuntansi. Aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Nah, buang, masih. Ayo sayang, tuknya sayang. Nah, ngunat, tukang langsek ceng banyak. Adi cela barang bangkung. Aduh. Ah, kéné penabuh. Adéng, Cék. Adéng sayang, adéng. Né to, ané bok né lantang sing bokong magamel. Oh, matiang malu, matiang. Né bok né lantang magamel. Oh, jengat jengit sok wat keneh wak gén duang tapi otak wak bedu. Adéng. Onyang tapi tepuk tangan bisa nih penabuh druwé nih. Nika untuk anggén dia penyemangat pembelajar sira mangkin atur melestarikan seni wadah Ratu Ida Dané alit-alit druwé nih. Sayang dok. Kéngkén adéng. Nyén ada nih ya? Cedok. Hah? Hah? Ilepong. Ada jelema dong. Nah, nyén ajak sing cocok né. Aja. Ayo, sayang. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah samanakané buka beli. Katara, katara, suba ping pindo ngajak soma pisaga ka Pungalu. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih bangku. Ngoyo, ngoyo. Wéh, Pak, orang ngubah cawot, yang mak sing macawot. Cingak, Ibu. Yén dadi ida tiang lakar nyeleweng, upah beli masih dang manyeleweng. Yén dadi ida tiang lakar mangkreng, upah beli masih dang. Adi cak buang san, Adi. Aji sarang. Ayo. Ya. Oh, tangi itu, mau tangi. Iki. Ah. Sakit batisnya. Oh, tan ngidang. Ah, usah nyonyo ngidang. Mara orang usah nyonyo berani limané nyeluk. Wéh, Pak, cingak anak désa teluh apa muani, apa misi nyonyo nak kéné, misi nyonyo. Nyonyo dia nak ngerti, yang becik baba nak bisa ngeling. Anggé tepuk tangan ring sida dané niki sareng sami. Amunika tiang dumun ngatur gegonjak patan atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas kawéntenan tiang niki ring napi wastané ring jagat Dirah ngiring niki sesuunan tiang sané mapuspata Walu Nadéng Dirah. Ida nak wikan, Ida nak sakti, mangkin titiang nunas ring Ratu Ida Dané niki sesami ring Banjar Beneng. Sira jagi pacang kayun mlajah ngléak, mangkin madaptar ring tiang, tiang manajer léak. Yé dibi tiang Calonarang di Karangasem di Tianyar tiang dadi bojog. Begitu bipuan bin tiang Calonarang di Tabanan uga dadi bojog, sab ké mantra bedik dadi kelinci payu. Uling sekatul tiang suud ngajah ngléak, ngelah masih adi I Luh Rarung, ya nak sisia sané mautama, sisia ané paling sayang, kalik jani sing bangun, Luh Rarung, Luh Gék. Luh Rarung. Luh. Dab-dabang atur ngayah, Luh. Oh. Neng ngigel jauh mara. Oh, dah pas banyol na bé mani mau udu ci rais nyo. Luh Rarung. Iya. Dab-dabang, Luh. Nang ujang mau uyut dicabut tatana. Ah, jangan mengganggu nak bubuk kan? Adi masare kalik jani. Sumpela tiang. Sami lang mangan bang. Ayo, Rai. Dab-dab malu. Dé Rai. Engkén? Cingan ada tewedanan jero mangku. Engkén to? Yang di sebelahnya bilang apa tahu? Apa? Wak bangpok, wak bangpok, wak bangpok. Oh, tukang céngcéng tuh buang kali kamu ya. Eh, dirimu itu kok di sana yang sewot? Woi! Sugra tiang jero mangku yang duduk di bawah. Dé Rai. Ya. Cingak nak batu akik jero mangku, ah. Kéngkén? Sugra tiang jero mangku, sinampura, swastiastu. Mangku istri sareng? Di mana beliau? Mangku istri sareng? Di mana beliau di sana? Yes. Adi, yes. Oh, jadi ini jero mangku sih pecah bungut jangan. Ajan, swastiastu mangku, duh, kumisnya. Tapi sayang, sayang, mangku lanang, engkén? Ngemu adem not. Ya, kenyem nah mangku. Habis jero mangkunya nyebeng banget ya. Ya, niki, niki terkenapi mangku yang pun sudah rabiesku. Dé Rai. Engkén? Dingeh nyi. Napi nika? Apa ni kantong ni? Ah. Apa orang tabang? Napi? Tutup ketang mangku dalem to. Swastiastu mangku dalem. Oh, sampun ilang, eh? Ke mana beliau? Tuh, jero mangku anyang-anyangan no. Ada gitu? Ilang mejelep ke tengah. Sugra Ibu, swastiastu. Ah, menang. Mudia. Rai. Tega. Ah, bagi yang colek. Ah. Ah, mula ini, Bu. Jero mangkunya. Ning duni jero mangku panggil dia mesti nyekep. Mula nyi gatel. Lah, tangannya begini loh. Ya, mangku. Ah. Wah. Dé Rai, goyang lu. Eh, Dé Rai. Ah. Jero mangku gegean no. Adi gitu. Ih, kakak gitu, ah. Sugra mangku. Eh. Tuh, Dé Rai. Ya. Yang sebelah kiri beliau. Ya. Tuh kumisnya. Swastiastu jero mangku. Titiang matur saking Manah Rahayu, ngantek ketuan tebal kumis nggih. Oh, nika rabéné. Aing ibu-ibu koné né. Sing né rabéné, né rabéné tak ketosanan bungut tangan tau. Nang. Sebelah yang aja, sinampura. Di hotel banyak banget. Agak sing pas kleneng kéné ya. Mana pas? Matur gitu. Yang pas kleneng, lihat punya kleneng, ah. Geger. Leklek, leklek, leklek. Oh, malih rauh jero mangku, ro. Oh, mangkunya buang ya. Segera, Pak Wakil. Iya. Derai. Ege. Ini ané nyiup rokok né, wéh, celana ngenah, Yan. Ija ngalih penabuh kéné. Luar biasa. Lihat nah tukang kendang ya pakai kacamata itu. Sayang, ingat masa lalu. Hati-hati. Dingeh nyi. Ege. Nih Bang Sopo nih, nih, nah. Apa orang? Apa orang ada, Bang? Ah? Apa kamu bilang juga gak boleh gitu, sayang, dirimu tuh naik bulu loh. Wah. Woi. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya, suksma. Iya. Sanggar napi niki nggih, Adek ganteng? Sanggar Bungut Gebuh. Nang ya, bungut gebuh, bungut gebuh. Lihat nah, tukang kendang uli dija nih. Yé. Tadi nah, nih. Hah? Sanggar Sida Muncul. Tawak, apa mawinan Sanggar Sida Muncul, tawak nyi? Hah? Apa? Oh, Sanggar Sidi. Sanggar Sidi. Sidi itu sakti berarti cuma muruk abulan ke berdua. Nih, Kipli ini ngoyong, nah. Sira madué niki wé kepadot, nah. Cakep sekali. Siapa namanya, sayang? Jangan nak gitu sama Mok Gek. Siapa namanya, ganteng? Dinyanyi. Siapa namanya, sayang? Weh, siap, gong. Aja masa pragina pesu. Eh, Wayan Bawa, kontek, kontek, gitu, ha. Jemak kopi ke belakang. Gitu, Bang Chandra. Siaga tuh. Oh. Enggak, sanggar apa namanya tadi, sayang? P? Apa? PCB. Tepuk tangan buat sanggarnya, PCB. Ya. Dirai. Ah. Karoang tukang ugal di belakang sambilan sama keciplakan sambilan dia kopi. Doh, artinya penuh tukang gambal, tukang ugal, tawang nih. Oh, gitu. Nggih, rahajeng Bapak nggih, Bapak guru adik-adiknya, Pak. Ah, yang gini siapa guru tabuhnya? Ajum, Pak. Ah, Bapak nih, nata jagot menggamel. Oh, saya biasa mulai, nah. Eh, Rai, nggak boleh, nggak bilang gitu, Rai. Ampura tiang Bapak, sinampura titiang. Manah rahayu Bapak nonton nggih. Nggih, sugra ya, Pak. Metode nak mula kéto, Pak. Aja lo, Nuri kali nak nguruk. Lih, mau jeneng ya. Sing ada penonton ya, Reni Banyi balik jeneng ya. Sama ada, ada kijang sebenarnya ngigel nena. Hah? Arep kijang ngigel. Nak alap kangin, nak alap kau, dah tu ramai yang penting mana bayar, ha? Ijo tak sing ngerti. Bas mati artis, ingat orang ayah, ha? Adi gitu. Tak boleh gitu, Rai. Nah, nak lagu ngatur ayah, apalagi nyel dini ngatur ayah. Oh, terus keponakan ngajin ini lima bulan. Nah. Lagu ngatur ayah di pén sesari tunas. Kasih ada, antiang penganti teko. Nyén teko, panitia? Nah, nyén dong ada caset tuh, Maya, tuh ramai aja. Dingeh. Ani bawa gerondong di belakang tuh. Iya. Tuh, i mandrak totona. Nih, mobiran. Dia bayar. Apa, sayang? Apanya? Oh, coba nak. Pasangin. Pasangin. Mé, mé, Rai, mé. Ah. Mé, dulu. Mau bangun? Ih, ah, enggak kamu. Mé, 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 lu. Siang, mé, ya aja. Saja nih. Né, Bang Irin di Sulendro yang mau keluar. Nya nanya Sulendro. Nya nanya Sulendro. Sulendra, Sulendro jenengnya sing Sulendro, jenengnya dan bapak cak sama ini pecak cak kuat ini nah. Bang, ya. Eh, Sulendro jenengnya Isaklan. Nah, tapi adanya Degung, tapi KTP-nya Sulendro, nanangnya Madani Regung. Oh, ada nanang cai Regung kok, daripada ada anen memennya. Ya. Ih, gampil. Ya, ada memen gampil. Tuh, di kakak apa nenek, nah, cang nyebut nyi mulih di Kebitro. Ah? Acung saja nyi. Nama-nama kakak. Ah. Bapaknya I Wayan Regung. Begitu? Memena, I Ketut Gampil. Memen jangan. Oh. Oh. Ada nanang Nyi Regung, ada nanang cara Nyi Regung, jenengnya. Ayo sayang, apa, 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 Dek, apa, Dek, apa, Dek? Gambar. Kamu lagi nak lanjutin, sayang. Daripada kayak kemarin di jeroan itu, waktu dirimu menggambar. Kan aku tegan kenangmu. Iya, tepuk tangan buat Bapak Pecalangan. Ayo, Pak. Nih, Bu jegég né, nah. Engkén? Penari né kerek, Om. Enggak kerek, Bu. Man? Magitaran. Swastiastu Mangku Istri Raja. Pin mangku lanang, pin mangku istri. Nah, engkén? Iya. Bibit lo dumah cang ada, kéné langsung sing nu. Monyer kali kamu ya. Maksudnya sing nu ngudiang. Sing nu ngigel gitu. Oh, iya. Dah, orang mau kayak gerain tangan aja dirimu kok pamelan barong lanu. Terus aja. Rai, tumbén katurang ayah ajak tes penabuh. Apa tes? Apa penabuh duang-duang nih? Gol, kayak iya, gitu. Kue apulan nak muruk ngomongné berdua nih menggambar tuh latihan tiap. Karuan pelatih uli dijo. Di petak. Petak. Nih, nih, nih. Awak. Uli dijo nih, ganteng nih. Jumah. Oi, bobo nih, nah. Bobo. Nyén? Dia dolan, nah, bidan sing bisa ngeliat sing celana, jadi bo bisa deh. Bidan kan jadi sing bisa, dia tulung, kecang. Pak Mang, Pak Mang, gitu. Jadi ya, sut, Pak Mang, jadi. Tadi Pak Mang orangnya. Sedawang, jadi belian mata, sut, cakap Pak Mang. Nyén orangnya? Gedot main lu tuh. Monyer ya panak sing dadi gitu inget, Rai. Iya. Iya, panak tuh. Nang nyicang, Bang. Sing dadi loh. Tadi hilang Kipli ini kan? Sini sayang. Ayo nak sini, sini. Sini nak. Kengken ya, kengken. Iya. Oyang lo, oyang lo, oyang lo. Oyang lo. Bener kan? Ya sing kéto cara ngajak anak cenik. Sini sayang nih kan. Apa aja idak? Ibu madué oka? Nang ya. Hah? Ini karuan aku nih jegég nih, Bu madué oka. Lah, ini bajang nenek nah. Ini makamen apa merok ke pura? Ah, mé, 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 mé. Eh, nanang buang. Oh, né bapak. Langsung, langsung buka celana, Pak, encir bibihné. Udah tuh, namanya. Eh? Tondén ngibing, ntar ngibing sayangnya. Gak apa, dapat uang loh. Iya. Lah, Dek, Dek, setan, Dek, setan, Dek. Lo kéto ada dengklengan, nah. Oh, lihat Ibu Bung. Yang benar, yang benar. Nggak pakai strapless, nggak pakai stagen tadi. Adi jeber kéné celanané. Adi jeber keles kamené. Oh, nyén ngébék busan. Ada orang ngébék. Nyén? Oh, nah cenik sing, Bung. Yé. Apa tujuan cang ni manak alit? Apa? Yé, kasih sayang mamak dengan panak tetawangi. Oh, bapak ni jajang lima. Eh. Ini lima panak, itu pacang lanang. Masa tur, cang ni mantur ini. Yang tu di mancang lén buahné. Kén bapakné. Ah, ngoyong lo, ngoyong lo. Oh. Ngoyong lo, Rai, ngoyong lo, Rai. Eh, pindahin, pindahin, pindahin. Pak, madué oka? Nomor kuda nika? Nomor 2, adi jeber keles kamen nih. Lén sempi nyangkét. Nyangkét gitu, Bapak. Ah? Ah, jan okan dani, dani madué oka panak. Napi idam ibu né dumun? Tadi logat tuh sampi katanya. Napi idam ibu né? Oh, taén beli. Oh, pernah badeng nengok. Yo kéto aja alit saja. Matakon, kena sing nawang, matakon pelih. Ada nyonyo selem. Tolih nak giginé putih, Not. Boy, bapakné abu to. Tapi agak sing cang jua ke bapak to. Kén. Cang jua cang putih, bapak selem to, putih siung mana aja. Ayo, ayo, déréng, aturang, ayo, déréng, aturang. Main, ayo. Rejang suba, busan jauk suba. Udah, sayangnya, barong suba tukang kendang. Tepuk tangan buat tukang kendangnya. Ternyata lén bapang barong busan. Oh, ya! Apa-apa beli. Oh. Enak apa, Teh? Terus, terus, terus. Rai, Rai. Yencah. Rai. Tiang. Lekutan, nah. Coba bepok, nah. Eh, tukang suling pejuarin, nah. Ah, nah, bain, nah, bain, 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 bain. Enggak, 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 enggak. Enggak, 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 tak bawa pulang aja sini. Ah, badok, nyén orang peres tuh. Coba, coba nyi mai, coba nyi mai. Coba nyi mai. Saya ingat, saya ingat ngelah mantan tunang Pak Mangku. Nah, apa tuh, nah? Ih, Rai, nyi ada nang udiang mai ka beneng. Nyi ada nang udiang mai. Ngaturan ayah ada pica tunas. Belum, nyi. Pakai otak, pakai otak sayang, eh, hello. Terus, terus, Bang, terus, terus, jadi, Ben. Ben, Ben, Ben. Ai. Ambil pon nih. Eh, eh, saya udah. Belang bikin lain. Alah, ganti gelas, eh. Oh, kupet tetana. Tiga ini kupet di belakang. Apa ada ini kupet tetana? Ini ada ini kupet. Ganti gelas, ganti gelas, rabies, Jan. Awak, eh. Tuh, di jijin pepagahan, tuh. Sedawa ini, ini. Pantas ke tembok pepagahan, jijin pepagahan. Oh, tak cium kamu ya? Awak ni kupet orangnya ada, nah. Cium nggak? Cium nggak? Cium nggak? Yang bilang siapa tadi? Ini olah rabies. Adi cang olah rabies. Adi, apa? Ah, buah. Rai. Nyonyo cak becak, ah. Aja kadén bapak nyonyo sebon nih, cara nyonyo raya. Asli loh. Wénten ibu, nama balé, Bu? Yang mana ibunya? Ada cek ibu, nah. Yé, Ratu. Ibu, nembé tiang raya kenal dumun, nggih. Tiang calon madu, ah. Bu, Bu, Tok. Ampura tiang ibu nggih. Sing ampura tiang ibu. Nah, bapak, Bu, sebenarnya dibuang, Bu. Aja tiang alih ani brondong nih, kelas kasan tolih mai. Aja nih penpon. Nyén adan tawang, beli nyén adan to. Sing. Beli dolong. Ayo, Dé Rai. Pang maan menyatu ajak penabuh. Benar. Apa nih? Ajak hujan tuh. Bejujuk. Bang, udah tahu dia ke rumah. Masih. Main nyanyi. Asik, main, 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 wah, main. Permisi, sayang, kan. Awas sing ngiding ini. Apa nih joget? Aé ngiga. Panyembrama. Hah? Panyembrama apa oleg? Oleg. Aé panyembrama. Busan kan rejang pamendak sayangnya. Pendek pamendak. Itu dah, itu dah. Oh, jadi? Panyembrama. Oh, panyembrama. Nyi bisa panyembrama? Sing. Liu sing nyemak gaé, masih muné bayar. Ayo, panyembrama. Yé, né tukang ugal. Tuh, kumisnya but-but semuanya. Yang tukang ugal nak but-but nyi. Ya, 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 minum, nak minum. Ah? Eh, coba minum. Oh, ah. Nah, coba. Oh, sing demen, cang. Apa lagi? Cang beli itu. Maksudnya? Oh, oh. Semua gitu nah. Atau sis. Eh, kok Metep, metep, metep. Eh, ada sing bani, cang. Ada sing bani? Ben, cang kok gugur, nih. Nah, coba, nah, lunas, Rai. Oh, oh. Nah, coba lunas. Ayo, cang. Ah, Nyai. Ini apa? Bir apa arak? Encah, encah. Enggak, yang benar apa nih kita? Hah? Cipet. Hoi, hoi, hoi. Ayo, panyembrama. Ayo. Oh. Lah, les. Tabuhnya dulu. Lén. Eh, stop, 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 stop. Eh, Ibu juga dia kedai. Ah, bosan sampai ceramah. Tuh, Ibu ini juga kedai, kan, ah? Eh, Ibu, kan, ah? Ah, panyembrama tahun kuda tuh. Nah, gitu ya. Eh, gitu, panyembrama. Satu, dua, tiga, empat, lima. Silakan ini dia. Ini, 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 ini. Ya, lagi satu, sayang, lagi satu. Ayo, MC Rai, MC Rai. Wéh, wéh. Apa? MC panyembrama kal pesu nyi. Sebelah kiri, cang sebelah kanan. Ada pica, tunas. Nggih, sinampura titiang Ibu Panitia konsumsi. Kénten dasar Rai nang ajak buruh bénjang, buruh traktor. Rai. Ayo, apa nih? Tari panyembrama sayang. Ada yang malu, ada yang malu, pantek komen tuh, malu. Nah, nah, itu nah. Ayo berdua. Cang jojoh nah. Cang nyak capok. Gedé bungut cang disinggung nih. Di kanan apa kiri? Hah? Di kanan apa kiri? Kanan, kiri, patuh. Tapi jauh nih jajahnya, maksud tilah bencong. Aku ibadah bencong. Hah? Sing bencong. Apa? Seliwah. Nah, apa ya kena ini tuh orang? Atau nah, cang berpikir nih. Cang berpikir, apa pikirnya? Cang udah dadi Désak Rai, liu cang nyemak, nyemak. Bé cang Brahma, hanya Brahma, bé cang di Désak Rai. Kalau nama honornya pesing cang betul. Woi! Nyoren ngigel, main jenengnya becak sabungutnya nah. Aja nama honor, nama honor jenengnya. Ajani, Cok. Tajani, Cok. Sempet-sempet jajan. Pin mani nyari pinjol, léak I Sulindro. Ayo sayang, wéh, gondrong. Iya, tepuk tangan buat Prabu. Busan budaya. Iya, sangat kuat kayaknya. Ternyata kerohan masak. Oh. Suud nih. Wéh, suud. Jas suud. Cang nyoh amahnya. Iya. Luar biasa, bebek-bebeknya. Nggih. Cantik ya. Nah, jang-jang ko. Ah? Bawa kertas. Ini kan ngopi, jo, cang beli jajo. Ini bapak pecalang, ini tolih nak wéh. Ah, jangan, pasti demen aja jet dah. Eh, Rai, cocok sing apa nyebut? MC nah. Jegég nah, model, sisir. Eh, tepuk tangan, sisir. Ah, model. Ntar dulu sayang, ntar dulu sayang, ntar dulu sayang, ntar dulu sayang. Yang dikenyem, oh, yang tulis kéné kenyem tawangi. Berarti kéné kenyem yang kayak tawang. Oke. Sing lah utang. Yang lah utang. Yang mana bilang joget aja nang ipeng ya? Ayo. Rai, MC Rai. Ayo, selisih. Asik. Senyum manis. Cening dék ah. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Maksudnya siap. Inilah Jegég Bagus dari Kabupaten Tabanan. Dia lahir tahun 1989. Pasangan I Madé Rimit dan I Wayan Koper. Orang tua akan diselenggarakan di Nusa Dua Bali tahun 2024. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Gamel muntun luung jeneng ya. Mula dasar iri ati cara ibu-ibu BTN bungutnya, bungut gosipnya. Kayaknya hipertensi terus deh. Tapi ya salah kamu jangan kayak pernah ngeliat kamu biasa kali diri begitu. Main ah. Dia nak eling nah, motor jegég nih. Aduh, main Sulendro. Nanang cah Sulendro. Eh, 38 ya. Joget. Ini ke ngibing. Tuh, bapak ini jenggotan. Lucu nih, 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 lucu nih. Nih, ane ngisiang kompek tuh, tuh. Birai. Birai. Ngidang, Pak, ngibing, Pak. Cang nya tesut ngibing, Pak, nya. Tadi kita lo menjalan kan bahasa sing ngidang tuh. Ayo, ayo. Ayo, mriki, Pak, ayo, terus, Ki. Ayo, joget. Birai. Ganti tukang kendang. Iya, mari. Tukang kendang orang ngigal, tukang kendang orang ngibing. Yang makendang sekarang tukang uruknya. Biasa duduk. Ayo, nak. Biasa duduk. Ya, ada. Mana? Ngibing mana? Eh, besek, besek ke tukang kendang. kenang, besik ke tukang kenang. Ya, nih, Adit. Ah, Adit, Adit, Adit sayang. Gerai, gerai. Bet kenang, jemak, bet kenang, kenangnya. Mana bangun, Dit? Sing gitu, Cak. Hah? Perkosa aja banyak. Kirain di pura nih, Kak, boleh bilang. Apa perkosa aja pikiran jelek, Gir. Kena, oh, ngigal kena balik. Namanya sayang. Ayo, Dik. Nggih, suksma. Nggih, suksma Pak Adit. Nah, nomor telepon dari pidan. Ayo, adek gantengnya. Asik. Ayo, mana lagi? Mana lagi anak-anak yang ibing? Ayo. Ayo, rebut joget, ayo. Iya, tepuk tangan buat generasi kita. Gerai, punasan panglukatan kajeroan. Bang, udah. Tuh, tepuk kerauhan. Ané mudang biru ajak mudang putih tuh. Oh, suksma adek nih, bedak. Egen. Agat cah sing kemu. Bonus. Bapak nih. Kemudian bapak pecalang. Kenapa nih? Ya, jangan kodik nih, dunia sibuk nih. Aduh, bisa mah adek nih. Aduh. Yang mana lagi, Pak Mangku? Terus? Yang jero mangku ngibing. Jero mangku ten dados. Lén jani kasatwayang. Itu aja. Lah, ati aja ibu-ibu nak dua ngigel né tawang nyi. Saja nyi kangin kau orang ngaturang ayah ngigel mai. Madé rai krungu jani. Lalu, ada raga dini di jagat Dirah sing kéto ngiring sesona Ida Ratu Hyang Betari. Udang raga dini jak gradag duduk inget sasana dadi sisia. Lén jani kasatwayang ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nak mula saja dulu. Serahina raga ngiring Ida Hyang Betari nunas ajah-ajah anu linggih Ida sing kéto. Sing katitah dwara tulang. Mula saja dulu. Gawe kayun kéto bibi apang tawang. Nak mula saja dulu. Akéh saja mai jadma manusa nu tunas ajah-ajahan. Ida nak sing ja mabilang ring sisia sing kéto. Rai. Ya. Tan sing énggalan ajak Sang Hyang Prasama di pati kéngkén pantes ni jani. Masih rered kewibawan jagat Dira ulian iluh, ulian iluh seberada lan akéh yang tari to. Siaga yang iban ngéngkén. Ada apa? Dalam ibi ané cedek dua betanda. Lalu. Nawang Ratu sesuunan titiang. Titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisianing Ratu makakalih sampun wénten niki ring ajeng gedongan durus medal Ratu. Uri pangkajanira Sri Walunating ing Dirah Tanana Singsaling. Uri wusana karengga saturat maka paliwara sisiané. Wipraya mangké maka Ratu ning Dirah medal ing ngarep angenu rasa bau rasa yata kelawan paliwarané. Giri Suta Saraswati. Kéngkén, Luh? Ratu, sesuunan titiang niki ring Dirah Diraja. Ritatkala I Ratu medal ing sakadi mangkin ketantu mantuk titiang sareng wang jero Ratu. Masih tiang bau datan I Ratu cingak titiang Ratu. Ih, paliwara. Inggih titiang. Rai Guyang. Inggih titiang Ratu. Aja, aja kita makarwa nunaning prayatna panyanggra ri sapanigil batu. Inggih titiang wantah sairing Ratu nyanggra ri sapamedalan Palungguh Ratu. Umawas-awas sira tuan tri kanan kanan sapu. Antian ramya ikanang jana patut napak menangkil lawan sira. Sayuwakti patut Ratu. Akéh manusa nyekedelo. Beneh saja, Ma. Nangkil Ida Hyang Betari. Yan sampun I Ratu medal, Ratu. Raprap sirep samian jagat. Inggih titiang. Yatna, yatna punika. Inggih titiang wantah. Ratu. Ida Déwa Ratu. Mbok, kéngkén lo. Titiang. Mon, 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 kang kadiang paran, kang kadiang paran, katon. Rasa tekap dinten ri sapamijil maka tuan. Ratu Hyang Betari. Sakadi Sang Hyang Saraswati mapalemahan ring jagat, Ratu. Ritatkala nedunin jagat. Siapa? Iratu. Sang Ratu paling Menawa temu bener luir saturan Nini Ratu. Sayuwakti patut, Ratu. Aja, aja kita muji, muji. Boya titiang mamuji, Ratu. Kawéntenan adi seni panggih titiang, Ratu. Cingak titiang niki ring ajeng Ratu. Ritatkala titiang masadu arep ring Ratu. Mabener luir saturan. Yén mingkéné siapa nyaman pada ri tuah sira Walunata maka ratu nimitanang dirati. Bodi ngah ma. Bodi ngah ma. Nyén ada nyaman pada dini. Luir Ratu Mahutama, Ratu Nitanang Ratu Sira Walu. Sayuwakti patut. Luwih ing luwih Ratu patut sakadi pawecanan Ratu. Inggih titiang. Ngadeg-ngadeg kita magerwa. Lah, pada kawingking, pada kawingking. Turut, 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 Ratu. Titiang wantah sairing pamargin palungguh Ratu. Kawingking, kawingking, ngadeg kita magerwa. Sugra, sugra. Ya. Lén swabawan Ida sesuunan. Terus, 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 Ratu Hyang Betari. Titiang wanggra dewa ratu, wantahnya sairing Ratu. ring titiang. Yén mangkéné luir kasiratin tirta amerta ri tuasina Rama Yéni. Napi sané mawinan Ratu, durus Iratu mawacana mangda titiang tatasi? Anana rwa tetelu sawitnyan pangabaktin ta pinaka sisia angawé truna marikanang antuk daya. Inggih patut Ratu. Tabuhin titiang pawecana napi sané wénten ring sajeroning adnyanan Palungguh Ratu. Titiang wang jero iriki ring jagat Dirah, nampa nyungundal pawecanan Ratu. Mangkana juga ri sampun kasidan sira rami mimi pinaka ratu pamurwanikanang Dirah Dirah. Nika sané mawinan seneng ring anggan Iratu rahina sami mangkin ten kénten. Iratu dados praratu niki ring jagat Dirah. Ri kananikanang Janapada sisia prasama sumaya bakti tanana wani lumiat lawan sira sané wania majeng ring Iratu, kadi rasa kangin nikang Ratu kauh gegoh majeng ring panjak Ratu sisia-sisia duéné. Mangkana juga ikanang Janapada kabéh, pratia kabéh. Tan surud-surud bakti kalawaning Widi, anglaraken ikanang yadnya, anglakon ikanang daging-daging agama. Sayuwakti patut Aratu, sami manusa nénten suud-suud ngaturang bakti, tan suud-suud ngaturang yadnya ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi, ten kénten. Iya, biasa angawé sukertan ikanang jagat, sukertan ikanang swadésa kéné. Oh, sané mawinan jagat sukerta, sami niki. Kerta jagat ulian sira. Sawitnyan pangubaktin ikanang panjak bersama. Ampura titiang Ratu, sakadi karang manuk lan karang apa, Ratu? Karang anyar. Karang asti. Oh, karang asti. Anyar. Tetep karang liu. Tunggil asih kalawaning bakti. Angawé sukertan ikanang jagat. Sayuwakti patut ati yang Betari. Napi malih? Menawa kita sampun kamuruh, sadinaning mangké dina mautama, napak purwanini Kajeng Kliwon. Inggih. Oh, sing inget apa jani? Napak Kajeng Kliwon jani kéngkén pantes ngetugas raga jani kéngkén apa ni? Abdin sira kunto pipraya asuci laksana. Suba siap, Pak. Indik nyuci laksana. Sami siang sampun siaga, Ratu, sampun sumanang saya. Sampun laksana piranti pasucian. Inggih, sampun. Pasucian Ratu sampun srega. Napi medang dakel. Sampun lengkap, rah, getih sampun. Limpa sampun madaging, jaring-jaring sampun madaging. Banyak sampun. Basang-basang sampun. Inggih, titiang wantah sairing. Enak ini ring sira rame. Terus, terus, Ratu yang Betari, titiang wantah ngiring. Titiang siaga Ratu, doh kapan titiang pacang ngiring pamajeng Ratu. Ayo, durus. Inggih, patut durus, Ratu. Titiang wantah sairing. Inggih patut durus Ratu, ada dali. Mbok, siagayang, siagayang. Titiang sampun siaga. Sadurung asuci laksana, Bibi. Inggih. Lah enak dada dali amulahaken ikanang kelanguan rumpun. Inggih titiang wantah sairing Ratu. nawang jeroné Ratu sareng kalih. Siap goyang, siap goyang, Mbok, ragané, Mbok. Oh, cuma tuh, cuma. Dong, dong, titiang dong, Ratu. Titiang sampun siaga, Ratu, durus-durus. Titiang wantah sairing Ratu. Angob sayuwakti titiang. Oh, jemang doang, jemang doang. Jalo, jalo. Apa, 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 jalo. Ngiring, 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 Betari lo. Titiang. Mrene, mrene kinawi pasucian sira. Pasucian, pasucian, amin, amin, lo. Raya aku aja mas, aja manusia. Oh, terus, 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 Ratu. Rah lo, rah lo. Suba, Mak, suba, limpa, Mak, limpa, Mak. Siap goyang, siap goyang, Mak. Banyak, Mak, banyak, Mak. Suba lo, suba lo, suba siapa? Saja dulu yang sampun nulis sama sucian. Nunas sugra titiang Ratu. Ritatkala titiang wusan ngiring Ratu ada dali matiosan, sayuwakti tata wedanan Palungguh Ratu. Ini. Inggih titiang. Uli sampun yan wus asuci laksana. Inggih, sampun wusan masuci laksana, sampun napi? Niki. Antian yata tan sida purna juga ikanang anta werdaya ini. Inggih. Napi mawinan Ratu? Mapuana menget sira rame meme. Ri kang wicara muni purwa. Wicara sapunapi niki? Menawa kita sampun kamuruka kawangsulaken nanaku ratna mangalih pinaka Arda Naraswari marikanang jagat Kediri Diraja. Pantes masiosan tata wedanan Ratu sinampura titiang. Antian yata tan sida cenek aturu, tan sida cenek aturu sira rame meme niki. Luir nian tanpa aji, tanpa aji karatuan ikanang Dirah Diraja. Badingah. Sapunapi kengken sebenarnya kenah Prabu Erlangga nika? Menawa yan tan sida ngwalesaken ikanang suksekel marikanang tan sida maurip sira walunata. Patut madaging sakadi pawacanan Ratu. Pocol nirda Ratu, kaloktah Ratu ning liak kiri-kiring Dirah Diraja. Nggih. Nggih. Ayo, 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 Ratu yang bertani. Yang asapuniki wénten wicarane mangkin titiang dados sisya sapunapi. Mapan rarung sisya mautama sira rame. Nyai, rarung sisya mula sané mautama diri. Titiang Ratu. Tangan tengen sira rame meme. Oh, tangan kanan Ida yang Betari ini dini, manajer ini dini. Rai goyang tangan kiwa sira rame meme. Ane titiang. Uli mangké tulung, tulung sira rame meme. Inggih. Sampun asumanang saya ring sisya maka kalih. Patut pocol, titiang. Napi kayun Ratu, mangda Ratu nikah titiang. Meme bepraya ngingkinaken winaya lamakana kasidan. Pralaya kanang Kediri Diraja. Pang sida ja becek jagat Kediri Raja pamunawang. Mangké koma kita rarung guyang lumujuk marikanang jagat Kediri Diraja. Inggih. Lumampah kita marikanang kayangan dalem, marikanang tepi siring kanang jagat Kediri Diraja. Kan yang kayangan dalem. Laris? Sira rame meme sampun kamuruh. Kriya, kriya anu madri anglaraken dewasraya marikanang kayangan dalem. Nika kawene Ratu nikah mangkin dagi titiang mrika ring kayangan dalem, satukan pati madri mangkin mrika. Lamakana kita kamuruh. Nggih. Wit ikanang wicara, wit ikanang pagembok. Sangkaning saturan sira kriana madri. Mongkol pocana ni uyang nyen. Uyang ipate madri. Iya, ane ngae mula, ayo sing gitu. Mangké rarung gelaraken gegelaran tu. Aji pudak setegal. Lamakana kasidan amencana pejahaken sira kriana. Yang wantah sairing Ratu, patut pocol ya. Sayuwakti patut Ratu, sampun sumana saya ring titiang sisyan Ratu maka kalih, tan tedurung titiang matiang ipun pati-pati titiang ten berwali mariki ring jagat. Mula, mula kita maka dua sisyan sira. Yan sampun pejah. Sira rakriana mati. Yen sampun mati, pati mati sampun api. Dangan kena ngawi kanan. Pralaya ikanang jagat Kediri Raja. Oh, nah, jagat Kediri Raja pas sing ada nu idup, pang uug, bener. Patut. Wah, yang sama. Iya, titiang. Durus, durus, malungguh, Ratu. Iya. Pralaya ngantek mari kanan. Oke. Titiang pacang ngiring Ratu, durus, durus Ratu mamargi. Ngiring, ngiring, yo. Sareng kok yang. Sekarang yang lucu sebenarnya. Apa? Sekarang lucu. Sekarang lucu lagi. Tapi terakhir nanti rame. Kita mau part 2. Sekarang ya, mumpung anaknya. Céngcéng ijo. Jak tengil jak magamel. Hah? Kak magamel, eh?